Our students Karbi Anglong is makes me your problem. You, how are you understand your 2021 May, February 18, 19? Today's Karbi Anglong all fix me ya 2022. Ning nangkanghon ajoine pen, ne piso pen ning chedok bom. Lasi non kanghon ajoine pen biya dun nangpop la. Lasi kiri kethe kare ajoine pen. Ari, ne piso phone akor ma. Hello, ta putha ta. Chalo ne dak sudo rong service do yo. Manang korpo. Pini today's Karbi Anglong under 6 year. Hirjume kehang ajoine pen tangka lakh 20 nangthon pon nephan. Kali nang ta misti ketok long iji birta keme anchot. Lasi number 1 ma is ni before number 2 ya number 6. Are you problem? How are you? Oh, labang ke Bihar mul ke. Ne nangjoine pen pila ketok kechokche. Lapu ke kerong de chokche. Osomar bohi kitab F is W, us 2020 is coming or any problem. Okay, it's me fix. Ne nangkanghon ajoine labang chokche la. Pila kechokche abang daksi chokche. Okay, number 1 choklo korpi lang.